Традиции это заслуживает огромного уважения. Это так круто! Желаю, чтобы о культуре якутов узнал весь мир. Теперь хочу к вам приехать. И умеют якуты продвигать свое творчество, культуру. Остальным регионам учиться у них и учиться. И вот смотрите, вот это благодаря вот тому, что Тундра делает просто очаровательные мультики. Вот там микрофончик. Да, ролик давайте посмотрим. Раз. Мен аатым Алексей, мен 3D мен 3D анимацияны дьарыктанабын. Онно ну, как всех тылы, бу биһиги студиябыт ухаҥа мультик трейлер көрүөхтэрэ. Кылгас биир минутелаах. Улаатыннара. Ньукку. Муҥха диэн бутан Баарым бу биһиги хаҥа мультикпыт Мунха диэн уже тахсыбыта. Ютубка, НВК, НВК Ютуб каналыгар уже баар, көрүөхпүт эбиппит. Кырдык бэйэм студиябын туһунан кэпсиэм. Биир студиябыт аата Тундра. Биһиги конкретно туһунан дьарыктанабыт. 3D анимациянан, именно 3D мультиктарынан дьарыктанабыт. Биһиги кыратык сылбытын кэлсин. Биһиги биһиги сыалбыт бэйэбит саха тылбытын сайыннарарбыт уонна аан дойдуга биһиги бэйэбит культурабытын туохпутун көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт. Көрдөрүөхпүтүн уонна интэриэһиргэтиэхпитин баҕарабыт. Биһиги главное ыалбыт. Бу хамаандабыт бэччэ киһи баар. Бу хамаандабыт кыра, вообще бу анимационный студия диэн. Ол, ол эрээри биһиги тугун сахайбыт. Атын дойдутта сылдьар фрилансердары кытта үлэлэһэбит. Онон ну, оттан таһардахха иһин биир элбэх киһи тахсар. Так, основной костякпыт бу бэччэ киһи эрэ. Так, биһиги буоллурдааҕыта былырыын буоллаҕа мультикпыт былырыыҥҥы мультикпыт тахсыбыта ким диэн Тымныы оҕус көрбүккүт буолуо диэн. Ол Тымныы оҕуспут элбэх баар фестивалларынан дьубута, онно бу былырыын российскай фестивалларга кыайар этэ. Хоролбут оскуола Онно же атын дьаат дойдуга барбыта, туох иһитэ канадскай кинофестивальга National Native туох гран-при ылбыппыт, туох диэн именно сохранение, сохранение языка малочисленных народов диэн. Уонна биһиги өссө бэйэбит били мультигар оҥорбоппут, онон өссө хайыахпытын баҕарабыт. Саха сиригэр элбэх кадрдары оҥорбутун баҕарабыт. Ол иһин биһиги туох образовательный курстары хайааппыт, тэрийбиппит. Онно баҕалаах дьоннору биһиги компьютернай графикаҕа үөрэтэбит. Там анимацияҕа, там моделирование, онно ол барааскай. Ол же дьоннору биһиэхэ, үөрэммит дьоннору биһиэхэ бэйэбитигэр хайыыбыт өссө. Үлэҕэ киллэрэбит. Проекторбытын туһунан кэпсиэм кыратык. Бу тымныы оҕус тахсыбыта былырыын уонна уонна бу быйыл вообще хотурутааҕыта эрэ уже Мунханин мультик тахсыбыт. Мунхан мультик туһунан кырдык кэпсиэбитин. Биһиги туох диэн хайаабыт Бу именно мунха бу парцелин кэпсиэн бу мультик оҥорорбутугар еще наһаа ынырык туохтаах диэбит короче. Хаһара диэбит мунха диэн тугун ол специалистары кытта кэпсэтэр диэбит ол кырдьык мунха элбэхтик сылдьар дьоннору кытта көрдөрөр этибит өссө умуннук хөп дуу умуннук сыыһа дуу диэн ол кинилэр биһиэхэ хөп хайаан көмөлөһөллөр этэ биһиэхэ хайдах гыналларын хайдах ону биһиилээбит үлэлии дьаарабыт эмиэ мунха туһунан билэбит Киинэ муҥха диэн отой туох чисто биһиилээбит киинэ сахалар. Кыһыҥҥы Кыһыҥҥы мин балыктааһын элбэх баай киһи буолан били дэриэбинэннэн баран бардым тутааһына. Оннук технологиялар туохтар былыргы бу биһиги сахалар бүтэрэрэ баар. Ону биһиги атын аан дойдуга оннук көрдөрүөхпүтүн баҕарбаппыт. Уникальный биһиги сахалар уникальностьпытын диэн. Так, уонна бу вообще биһиги бэйэ пламмытыгар кто оҥорочу биһиги мультипликационная коллекция. Ол кыһын биһиги сахалар, саха кыһын кыһынын туһунан. Онон уже икки таҕыста, Тымныы улус, Муҥха уонна үһүс мультик бүтэси тахсыахтаах. Ол былыр эһиил эй, аныскы күннэри буолуо, Танхайа уже. Үһүс ол кэнниттэн туоҕулааннаах биһиги уже үс короткометражка оҥордубут, уоннуу мүнүүтэлээх. Онтон биһиги тугу оҥоруохпутун баҕарабыт. Ол кэнниттэн биһиги уже тугу оҥоруохпутун баҕарабыт. Полнометражный мультфильм. То есть полтора частаах. Мультик, ону уже кинотеатрынан уже тугунан көрдөрөөһүҥҥэ бу туох диэтик массовай зрительгэ диэн кинотеатрдарынан туохтарынан көрдөрөр. Бу биһиги он мүнүүтэлээх мультиктарбыт туохтарынан сылдьаллар пока фестивальдарынан, ол конкурстарынан туохтарынан. Онтон уже и полнометражка конкретно массовый буолар, прокатка бар. Планнаахпыт. Ол кэнниттэн уже ону оттон параллельно ону кытта аан дойдуга тахсарбытын баҕарабыт. Ол били атын студиялар курдук Disney, Pixar, тому подобное.